Hi friends, uh, we are now continuing with our topic on ecosystem. Last time we finished a few topics. A very quick recap. Uh, we defined an ecosystem last time. We did types of ecosystem. We saw the structure and function of an ecosystem. We saw what is stratification and zonation, right? The four important components of an ecosystem in terms of productivity, right? Decomposition, energy flow, and nutrient cycling. उसमें से we have already discussed productivity, decomposition. We are left with a little part of energy flow. So we would try and finish it off in this session itself, right? Ecosystem समझाने के लिए we took up a example of a pond and its different components. We did what is productivity. We did this equation GPP minus R NPP, right? I'm just giving you a quick recap. Decomposition में the 5 steps of decomposition: fragmentation, leaching, catabolism, humidification, and mineralization. And then I give you these charts on decomposition and the factors on which the rate of decomposition depends. Right now, would have been lovely if I would have been taking this topic in a class. Would have given me chance to take a lot of questions as viva. I really missed that. Energy flow में, right? Plants are capturing only 2 to 10% of the photosynthetically active radiation PAR, right ना? ये चार्ट दिया था तुम लोग को लास्ट टाइम मैंने. I hope you have copied this chart. We did food chains and food webs. Two types of food chains we did: grazing food chain and detritus food chain, and how they are always interconnecting to make a food web. Right? Last time I had also stressed upon the point that food chains are theoretical. Right? In theory they exist, but actually what exists in nature is always a food web. राइट सो यहाँ तक अपना डिस्कशन आ गया था ट्रोफिक लेवल तक, और अब हमको करना है स्टार्ट विथ इकोलॉजिकल पिरामिड्स. राइट नाउ ecological pyramids are also called as Eltonian pyramids. Why? Because they were made by a person called as Charles Elton, Elton, Eltonian pyramids. Now when we want to talk about pyramids, right now it is a way of expressing food and energy relationships between organisms at different trophic levels. We have done what is trophic level right now: the producer, the primary consumer, the secondary consumer, and so on. So each of these is a nutrition level, right now. So ये level उसके nutrition से related है. That's why that is called the trophic level. Now this relationship is expressed in terms of number, biomass, and energy, right? So we will have three pyramids: pyramid of number, pyramid of biomass, and pyramid of energy. Have a look. सबसे पहले pyramid of number. Now it refers to the number of organisms which are there on each level, right? So if you look at the image properly and try to correlate this with the image which is given in your NCERT books. Right now, I have not been able to get that image here, but it is on page number 248. Right now, pyramid of number आप check करो. They have given the number of organisms. उसमें एक example दिया है कि around 6 million producers, यानी 6 million ecosystem में 6 million producer है. It is supporting top level में सिर्फ 3 animals को. Right now, look in this figure also. Right now, we've got around 15 lakh primary producers. Right? लेकिन ऊपर जाते जाते, right now, can you see the number is drastically reducing? और top level और इसके बीच में तो number is very very less, very very less. Right? So it drastically reduces as it goes up. Obviously, no, it will give you the shape of a pyramid. So as you go from the producer
to the primary consumer, to the secondary consumer, the number reduces, right now. So that is called as pyramid of number. We will discuss some aspects of pyramid of number. First, I'll introduce all the pyramids to you. Second, we've got pyramid of biomass, right? Biomass हम लोग ने last time किया था in the productivity वाला topic, ठीक है ना? So the amount of biomass also follows the same pattern, यानी कि सबसे ज्यादा biomass primary producer level पे, then फिर थोड़ा कम, फिर थोड़ा कम. So this also gives you the shape of a pyramid, right? And lastly, we've got a pyramid of energy, right? अब energy, maximum energy is available at the producer level, right? GPP हमने किया है, right? उसमें से R माइनस कर देंगे NPP. हमने NPP को डिफाइन कैसे किया था लास्ट टाइम? NPP is the available biomass for the consumption of primary consumers, second level पे, है क्या नहीं? So यहाँ से obviously this will lose some amount as heat also. ये उसका R है. So what goes from the producer to the primary consumer is only 10%. ये भी आया था लास्ट टाइम हमने को. So every time, right now, ये हर एक level ऊपर जाएगा तो it goes only 10%. So obviously when you start making the structure again, ये pyramid का structure ही देगा तुमको, right ना? So we have pyramid of number, pyramid of biomass, and pyramid of energy. ठीक? Okay. अब see what is the NCERT writing about this. Any calculations of energy content, biomass or numbers, तीनों भी, has to include all organisms at the trophic level. Here please. यानी एक इकोसिस्टम में अगर तुम ये पिरामिड बना रहे हो रिलेशनशिप को डिफाइन करने के लिए, तो उस इकोसिस्टम के जितने भी ग्रीन प्लांट्स है वो सब प्रोड्यूसर के लेवल पे काउंट हो जाएंगे तुम्हारे, राइट? बी इट नंबर, बायोमास, एनर्जी, कुछ भी बना दो, it has to include all the organisms at that trophic level, right? No generalizations we make will be true if we take only a few individuals at any trophic level. ऐसा नहीं कि हम लोग थोड़ा लेके कैलकुलेट करेंगे उसको फिर स्केल करके बड़ा कर देंगे. No, this will stand only if you include all the organisms at a particular trophic level. अच्छा, a given organism can occupy more than one trophic levels also. अब omnivore है man, right? Man can be a vegetarian as well as can be a primary consumer as well as a secondary consumer, right? ना यहाँ पे देखो शायद स्पैरो का एग्जांपल दिया. हाँ ये देखो स्पैरो is a primary consumer, it eats seeds, fruits, peas. Secondary consumer, it eats insects and worms, right ना? So वो भी consideration में लाना पड़ेगा. Now pyramid of number, right now there are certain exceptions, right? Normal circumstances में ये pyramid upright रहेगा, मतलब normal जैसे अपने शेप देखा वैसे ही पिरामिड का रहेगा, राइट ना? अब अलग अलग इकोसिस्टम्स में पिरामिड कैसे बनता है देखो, कुछ एक्सेप्शंस है, प्लीज ध्यान से देखना, प्लीज ध्यान से. ओके, टेरेस्ट्रियल में तो ठीक है, समझ में आया कि नंबर ऑफ प्रोड्यूसर ज्यादा है, फिर उससे ऊपर प्राइमरी कंज्यूमर, उसके ऊपर फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, उसके ऊपर फिर टर्शियरी. वी कैन सी दैट पिरामिड बराबर अच्छी तरह से जा रहा है, राइट ना? तो ये टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम हो गया. एक्वेटिक इकोसिस्टम में भी नंबर फाइटोप्लैंक्टन का ज्यादा, फिर तुम्हारा जूप्लैंक्टन, राइट ना? फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर तुम्हारा टर्शरी अगेन. यानी टेरेस्ट्रियल एक्वेटिक इकोसिस्टम में एकदम सही जा रहा है नंबर का. अब एक्सेप्शन, इफ वी आर टेकिंग इनटू अकाउंट अ फॉरेस्ट इकोसिस्टम. अब फॉरेस्ट में let us say you are talking about a single tree, तो नंबर के हिसाब से तो वो एक हो गया. On that single tree you will have certain primary consumers depending, right now? Let's say for example the last tree, right now you have a lot of, let's say for example, small insects. Insects are known to be phytophagus, right? We've studied that 25% of insects are phytophagus. They will be feeding on that, but उसके ऊपर birds रहेंगे,
बट बर्ड्स फिर कम हो जाएंगे. लुक एट दिस. Can I see that this is the shape of a pyramid? No, it is giving me a spindle shaped structure. So when I take up a forest ecosystem, it does not behave like a pyramid. It becomes a spindle shaped pyramid or a spindle shaped structure. Spindle है तो you can't call it a pyramid obviously. Right now. So ये एक exception आ जाएगा forest के number में forest is an exception. Right. One more I'll tell you. Right now ये is not given in any book, but since we have the opportunity, let's talk about it. In a parasitic food chain, right? अब पैरासिटिक फूड चेन पूरा उल्टा चलेगा, राइट ना. ये देखो प्रोड्यूसर के ऊपर fruit eating birds के ऊपर you will have lice and bugs on them and they will have these bacteria, fungi, actinomyces. So as you are moving up the food chain, what you are finding that number, so ये inverted pyramid हो गया. So in case of a parasitic food chain, the pyramid of number inverted हो जाएगा. So normal terrestrial ecosystem में, normal aquatic में ये pyramid की तरह behave करेगा. Forest में एक ट्री के ऊपर लार्ज अमाउंट ऑफ हर्बीवोर्स, उसके ऊपर फिर कम हो जाएंगे सेकेंडरी और टर्शियरी लेवल, तो ये कौन सा हो जाएगा, ये स्पिंडल शेप हो जाएगा. और पैरासिटिक में तो पूरा उल्टा हो जाएगा. राइट. सो प्लीज रिमेंबर दीज 4 केस टेस्ट. ठीक है. तो ये हो गया अपना पिरामिड ऑफ नंबर. कमिंग टू पिरामिड ऑफ बायोमास. राइट. अगेन वही पेज 248 पे देखो डायग्राम है पिरामिड ऑफ बायोमास का भी. राइट. अगेन नॉर्मल अपराइट पिरामिड दिख रहा है अपने को, ग्रास के ऊपर रैबिट, फिर स्नेक एंड देन बर्ड्स आर देयर. द अमाउंट ऑफ बायोमास ग्रेजुअली गोज ऑन डिक्रीजिंग एज यू मूव अप द ऑर्डर इन द फूड चेन. बट इन केस ऑफ a pyramid of biomass in the aquatic ecosystem, the biomass of phytoplankton is less than that of a zooplankton. ये एक paradox है, right ना. NCERT में वही word यूज है, paradox यूज किया है. Zooplankton का biomass is smaller than fishes, larger, और ये पूरा उल्टा हो गया pyramid, right ना. So pyramid of biomass in case of an aquatic ecosystem is inverted, right now. So pyramid of number किसमें आया inverted? Parasitic food chain. Pyramid of biomass किसमें आया inverted? Aquatic ecosystem. Right now I hope you are right making note of all these small points, please. Right now if you see on page 248 of your NCERT ना, जो छोटा सा पैराग्राफ में वो पिरामिड ऑफ बायोमास लिखा हुआ है ना, उसके एग्जैक्टली सामने उसका डिस्क्रिप्शन, खाली कोरिलेट करना. तो उनको एरो मार्क करके इट विल हैव ये इजी. वहां पे ये साइड में ये दोनों पेजेस 249 248 पे एकदम जहाँ पे डिस्क्रिप्शन उसके सामने डायग्राम है पिरामिड ऑफ बायोमास इन एक्वेटिक इकोसिस्टम इन्वर्टेड वाला. नाउ गोइंग टू पिरामिड ऑफ एनर्जी. एनर्जी आई टोल्ड यू सिंपल हिसाब किताब एकदम. एनर्जी का पिरामिड हमेशा अपराइट रहेगा, इन्वर्टेड का कोई केस ही नहीं है. Why? Because every time you go up the level, it is 10%. Right now, you can have a small MCQ also. Right now, base level पे इतना है तो पीकॉक के हाईएस्ट लेवल पे फूड चेन दिया रहेगा, तुमको एनर्जी का लेवल पूछेंगे बोलो, तो हर एक में 10% जाएगा. अब ये डायग्राम एनसीईआरटी का है. नाउ ये खास मैंने डायग्राम पिकअप इसलिए किया है कि उसमें आई जस्ट वांट टू ब्रिंग टू योर नोटिस वन स्मॉल थिंग व्हिच इज वेरी इजीली मिस्ड बाय द स्टूडेंट. नाउ can you see this here? How many joules of sunlight is coming? Right? Can I see 10 lakhs? Can I see 10 lakhs here? But how much is taken up by the plant? 10,000. Right ना? कितने जीरो से 4, यहाँ पे कितने 6, मतलब ये हो गया 1%. We are back to that PAR thing now. याद आएगा नहीं? 1 to 5% of the PAR. ठीक है ना. तो जितनी सनलाइट आ रही है उसका ईयर यू हैविंग 1%. देखो यहाँ पर 10% वाली गलती मत करना प्लीज. राइट ना. तुम लोगों को फंसाएंगे, तुम लोगों को ये वाला फिगर दे देंगे, तुमको ये वाला फिगर नहीं देंगे एंड यू विल गेट ट्रैप्ड इन, यू टेक 10%. तो यहाँ पे जितना भी वैल्यू दिया रहेगा उसका 1% आएगा यहाँ पर, उसके ऊपर 10% जा रहा है. राइट ना. प्लीज
Don't make this horrible error ever, please. Okay. So, 3 pyramids. What are these 3 pyramids? Pyramid of number, pyramid of bio, mass, and pyramid of energy. ठीक है. Okay. अब some limitations of pyramid. 3 limitation they have given. 3 limitations. Number 1, it does not take into account the same species belong to 2 or more trophies. देखो पहले ही पॉइंट आया था. तो स्पैरो को किधर गिनेंगे तुम? If you are saying that you have to count all the organisms, so are you going to count sparrow at both the levels? Are you going to count all the omnivores at both the levels? तो ये एक limitation आ जाता है. Second, it is assuming a simple food chain, which I said is never existing in nature. Right now, what exists is always a food web. तो यहाँ पे तो assume करके चल रहे कि भाई food chain ही चल रही है. And secondly, saprophytes, decomposers का कोई यहाँ पर जगह ही नहीं है पिरामिड्स में, जबकि उनका फूड चेन में तो बहुत बड़ा रोल है. राइट. So these are 3 very big limitations of calculations done in ecological pyramids. And यहाँ पर you really need, you feel like tearing your hair apart. इतना पूरा टॉपिक करने के बाद then you are NCERT saying that अरे यार इसका limitation बहुत सारा है. ठीक है. So this is topic number 1 done for today, which is ecological pyramids. Coming to the second topic, right? The second topic is ecological succession, right? Now, I think I'll continue that in the next video. Just getting some. Okay, next we will continue.